Khazani poito khlanyarok ang pulyano hambai mario khumulungni khoroksa poito khlanyai bukhukno ning 1 Korintinni 6:15 ni kokmang tamohnei singmani bagai ning tebo singo mathangjakmani yagulo bode lasima singsa ongnai henoi belakhono hambai nini as singmungni bagai singmuitu manariknai Kristo Jisu sini joto lasima singsono rojoina kha sini joto mazrano rojoina kha singte lasina nangyatei khe mazra berjangna nangyatei khe sing mathangjakmani yagulo Kristo ni singsa sabai singsa sa ongano sini te lasima singsa onglak mazra botonglak sini makhang sing rijaknai borijaknai omhaikeno sawo ek pitor ekni satni paithago hake Jisu Kristo nukjakphru norok lobjaknai makhang sing rijaknai borijaknai arote mazra krei te lasima singsa krei arote kapnani krei arote theinyani krei molbrum brum Kristo ni ganawo tongnani se aro lasima singsa ongnani kuno kokse krei phiaba poito khlanyaroni kaisa bus tongo abo morkeo klanyani bagiya o sungsaro tongphro soike boni samungo khasikmani bathai eba sokat manani bagise khagani poito khlanyarok omhaita ongthung sing samung khlaimani bathai manani jorao mainya ongnani aboni bagai khasikna nangma jorate khasikdi nini khlaitenyo ning khlaidi nini samungno ning khlai paidi angte khoroksa bukhukni singmungno bo oro manjoi rinani musungo bo omaike singo bebakno tuise clarify khlayo hinke ningomno tuibo kaisa sermon snamui clear khlaidi omhaikeno kabangma singmung borokni butongnai aboni bagino ang o bukhungni singmungno bo oro manjoi marikha singtinio baksa baksa borok hini mano ang baptist ani simino kaham te bui hamya hinai ang pres ani simino kaham te buini hamya omhai sing wansugui tongi mano phiaba singoro srai sake saimana nangnai te muito manariknai Kristo Jisu simise kaham o sangsaro borok buya denomination buya Kristo Jisu simise sini bagai thiyo te kebo phanuya borok buya kuno songsta buya Kalbari kruso bo simise sini somsono rojoi thilango te kebo phanuya sukna hawa singjafro thangano aro ning bo denomination ni hinai singjaglak nini poito baise ning mathangjagano phailike sing boni kok thayo tebo kuthuke hablayano tinini pholani samung hinke sing kaitini seleng singjo to kaitini seleng singje keto samung khlaitongo a khetoni bugra hinke sini kaitor seleng boni khlaiteno ma khlainai bo samung khlaya heni tongi se manya pia a samung selengniya kaitini se aboni bagai polni buya apolo ni buya joto bose khlayo boni se singsa song thai boni se lobjak thai seleng boni khlaitai selengno khlaya hinke bo seleng se ongya phiaba bote khoroksani seleng se ongoi tongnai sing khorokni seleng khati uise manya bo khoroksana hamjake te khoroksana naislanai bo khoroksana naislake te khoroksana hamjaknai khukbaike kaitini seleng hini gose ui tongo samung hinke rangni bagai mung manani bagai seleng khati ui tongo paithago abo joto kaitini kokbai amjogoi naijagano tei soike samung tangmani tangyani bathaibo srai srai ongano kaitini phola singno samung tangya khase khlaya kathar elambago kabangma selengrok kaitini samung khlaitenyo khlaithangka borni langmari uibo borni tongkuri joto khibi uibo borok joto bathagya oino samung khlaithangka Paul ibo korin mothano simani korin mothao kabangma problem tongmani rokno singnugo oro hinke pholao to logya Christian rokno sawi tongo borok sungsani Christian rok khaise pholani Christian ya borok rokno se pholo khlai tongo sakni mung simi manna musungo te khabai samung khlanya naya tabuk Paul sio takhugro kaitini phola gnang rokno kok samatei ang rokno sawi manliya o sungsani borok rokno kok samatei ang rokno ma sakha norok Kristono poito khlaithani sare haikhoba sere rokno kok samatei no ang rokno ma sakha Paul korin mothano hamjagei takhugro kini kok sengsao kaitini pholani bisingti khe mothano correction khlayo tei mothabo abono yasagei nawo obo nongkha mera muruknai bai mera rokni halok Paul sawo sing Jisu to phaikya haipano osungsani kokno torjagei tongkha osungsaro khabera ui tongkha pholani kokno khe wase wansukliya pholani Christian che ongoi maliya sing tabuk phano puilani haino tongkho sase slaijakliya sere haino tongkho osungsaro poito khlairok tongma haise tongoi tongkho hinei bo korin mothano ragdama khlai correction khlayo tamni hinmale o korin mothani borok sak sak simao khaberanani sengkha Jisu phaimani main purpose norjagei thangkha kuthum laimani suri laimani abo komi rukse ongsiwo aboni bagai
bo sao ang norok no maisaria dutche ma khanchio tabuk soda norok maisawi manya kho sing Kristo phaimani jora kodok ma ongi thangka tabukle tornani nangmani mechur ongnani nangmani haipano sing torlok se manya Hebrew pasni 12-13 bo okok no sao tabuk norok se phringnai ongnani jora haipano norok no kaitini ko gyapangno phringrana bagai phringnai khoroksa samungnangui tongkha tabuk phano norok maisaya oi abuk tise ningna nangnai abuk tui ningui tongnai borok bo tabuk phano serai kho bobosa ya abo bo mungsapano sawi maina kho sing tabuk phano puilao poito khlaima haike kaitini kokno sing puilao jehai khana sing tak phano ama haino khnai tongkho sing serai hai khano tak phano kaitini kokno sing khnawi tongkho tabuk phano sing bohok samabaino sini poito belei thangmani kisisa sak hamyang kheno sing poito belei thangmani jisuno yakari thangmani sing nugui tongkho ereng kok baino nakar layang mani nakar sanyang mani sing oro nugo abuni bagai sere rakhai tongui tongkho honi sao sing pholao torlok semanya tau phano kaitini kokno sing khase khanaya pholani samung sase saya tamono torjagui tongkha hamale sungsani akisa kok bai kok banglanyani buini ukologo rik thanani kaklanyani hunu hanai salanyani no simise torjaglai tongsiu hinai pol korin mathano khanangai o kokno masao abuk tui ningui tongnai borok bo tabuk phano serai kho ongoi mano sing Kristo 50 bosor ongkha 30 bosor ongkha haipano sing tak phano serai kho singte bunugo 1 Pitor 2:2 asai drop serai haike abuk tui kaham ningna naidi kaituni aroni abuk tui ni kok se sao norogabano ningui toroi logoi mathangjagui mano sing serai pruo kaitini kokno sing serai haikeno khnao phiaba o kokno kokno sing je pru toro logo abno sing juta khe khanao tamni hinba sing torlogi phaite tongo sing kisa manani bagai sing taw khabai laya kisa kokni bagai kok banglaya kisa kheno motha kaglanyani hamya salanyani hunu hanai salanyani boni ukologo thanglanyani onglaya tamni hinba mechu rongkha phiaba tabuk kabangma borok kaglai phuilai ongi tonglai mani motha kaisa bai kaisa naharlai mallai ongi tonglai mani abo pholani Kristani kokno sabaya abo pholani Kristanoni tomungya sungsani tomungo tongnai Kristan dokse namdari Kristan dokse hinai Paul sanani nayo sing tiniwo hinai mano ang Bible kabang mapori phaike hinai ang hinai manang dikon chai phaike hinai ang secretary chai phaike hinai ning hinai mano haipano kisa kok bai tau phano nakar sanmanya kisa kok bai sing kok banglayo kaglayo gut khlayo hinke sing sungsani borok haise tongkho sere haise tongkho hori so Paul khanangai korin mothano haino hai masao Pitor bo okok no sao asai drop sere haike abukti kaham ningna naidi puilao sing abukti ningo aboni yagolo sing mai masanai terek sing samung krak sawi poito torlogi ma thangnai sing poito torlogi ni bagino mothani bagi sing khanangya mothao sabo kamai thongka sini kunun asejai krei pastor songkhorno sing hamjagi manya tamnin ba sing serai kho tamo khlainai chini bagi tamonang sing sai manya serrok beluni bagi kapo singbu sungsani kisa mani manani bagi kabui tongo soi nangmani sini tamo sing sai manya tamnin ba sing pholao serai kho abono Paul korin mothano sanani nayo tamni hinba tabuk sudanorok osungsani borok hai tongkho tabuk sudanorok musulai tongkho walailai tongkho inke norok osungsani borok hai ke tongma klaya diba tabuk phano sing sungsani borok haino tongkho sase slaijaya kho musulai tongkho bo kaknai bodol bo kagya bodol hinai tonglai kho bo press bo baptist hinai hamya salai walailai tongkho bisikse hamya sidrakha kaitini kokno bazarni mani dam klai haise ma tongsiwo ang simise kaham hinai tonglai siwo oro soitani bodol amakai tor almighty god dokhai kabangma kal guru bogno ang oro khobya borok to gaijanai rokse phiasing kubuino poito khlanyarok motha kaisa se khakni yongjak motha nokno soitan talarina nangya singse talarijak uthan kaisao naharlai kaini motha ongjak walailai sungsani borok khai tonglaikha bisike holong ongkha sini obakha nini o nok tangmarok rangsak baide na sonbai wansuk diba tabukno takhuk te bukhukrok Kristoni chalo je probo horbai sokjagano tongrok de thangno nini o samungrok bathai manani jorao
buksade onglang no belai kheno wanao obahai ta ongthun sere rok hai ke sikon sikon kok bai kaklayo kok banglayo buri rok mothao kok saimanya saimano henise kok banglai motharok kaklai mani bukhanao abo simia girja rogo buri rok kok sare henise girjao thangtaya girjao thanglia bo tongo bisikse wanama singsa te bisikse kirima singsa o topic rono tui anu borok kabang mano kok sati hinka haifano ang abono nangjagya tamni hinba omahai kok rok bai ang buino confuse khaina musungya janija wansukma tei janija bujitei tonglai sithun abo jani wansukma bai tongoi tonglai sithun phiaba mothale kaknaniya sakni mothano ma hamjaknai kristono hamjaktino mothano bo ma hamjaknai mothano khibi thananiya motha bai kagai thananiya motha kakmani jefro phayo abo kubuino kristoni phasingniya pholani musungti buya hinke sabuni musungti ongkhana a kaklai mungo poito de raklai mankhana hamjaklai de malai khana ihi sing hamjagi bumanya poito bu ragai manya arono kabangma somosya phaisok phayo singsingsani borok khaino tongkho kaitini kubui kok buino naislanani area phiaba poito khlaiyano ke sing hamjagi mano poito khlainero ke sing hamjagi se manliya bobuti pholaba sing mani tongkha kok sakeno bo hamya hini samang sini thakplaya angse kaham hini sakno kungsugui kok sanani saitongmang nugo buino ke hamya nugo sakni khete hamya nugleya buino ke kungsugmani nugo sakke kungsugui tongmani saise mandikliya obo simia tau phano sing agini tomung no khibi maina kho ri kufur baike kholoboi tonijak galatia 5 ni 19 20 21 bo okokno sawo borok sakni musungtui tongmani abongkha katchei phang borok buitala ongo tomung sitra tongo sak tongthok tongo taksak mataino suriwo sekalongo borok kena ari onglayo bolayo musulayo zolilayo sak hamna batailayo kaglai gut khalayo borok risiganang suak ningoi jurang waijalayo omahai tebo samung khlayo sekango hinma hai taubo ang norono hino omutui tomung tongnai borok kaitini hao ha banta manglak ubino khajani tahukte boksong tineo sing Jisu Kristo phaimaya globo singsingjani tomung no khibi man chugya hingkangke truk ke sing Kristo torlogoi thangya hingke ani poito growing faith ongya hingke Kristo no kosol chalcha ongoi thangya hingke buino hamjaknani nakarnani sobabno sing nawoi naimaya hingkangke sing osungsarano bothagoi thangano paithangni salo sino samurok jepro horbai sokjagano bepakno khamui thangbayano mungsapano mannani tonglak obonongkha belaikhe kirima singsa noroni bisingo baksa ang polni baksa ba ang apoloni hinoi salaikhe abo norok osungsani borok tongmahai tongma klaya diba baksa borok omhaike bo sawi payo o phona bo mistake se ongi manya aboni bagai boni ukologo blindly rikthari thangnai bo tongo o phona Jisu Kristo bai phangke kok sawo bo mistake se ongi manya boni ukologo rikthari plum sake klaimani kabangmano ang nugo sing muito manarik nai sini bagai Paul thia Apollo bo thia Kristo Jisu simise sini bagai thiyo saboni mung lob janani tongba sabo soi cha sukjak ong khanaba sao mistake ong yang khanaba ekmatro Jisu Kristo simise o phonaya tolao thangke singnugo nai tam sabo hake Apollo sabo oro tam sanai manbo sabo ba Apollo sabo bore sini bagai thiba abo sanai manse Paul sabo nothing hin saman sabo kunu phaniya Paul kunu phaniya abo sanai manse bunaji hake Apollo sabo Paul ba sabo mane sabo babo kunu phaniya sini bagai thinai thangnele bose joto Jisu Kristo se abo sannayo norokno poito khlai rina bagai sing kaitini seleng hai simise kaitor khlaidi hinmani samungno simise sing jotono khlayo hiso oro seleng ni kokno teoisa bo tangpiuga kintu bo je seleng ni kokno saitong abongka sing khariwi soi choi yang tangsinai hini bkha berai phainai a seleng no saitong amon bagai o seleng bo bhai seleng no nang tak bujinan bagai tabuk sing seleng hingake samungo khoroksa borok ani nogo samung phaigya a borok bayang tamo sukti ongkha chaita jora ang imai samung tangnai rang imai ke rang imai mannai a chaita jora bo jodi kogri khake khakakya malik bai bo arote tanglia selekha abai tei tor tong bojagao puri hake o samung paimani yagulo saboni bumung thangnai a malikni bungsa thangnai pa ning kheto gam ke khlaika
ning kaham ke rabar khlaiya a malik a sanin aro sabu samta khani kebne nai tungno ba nin aro sabu samung khlaiya a samung tangnai ni si munglo mungsong thungni aba heong lang na ble ঠিক aba haino tabo tekisa pusule belo thangdi tabo rashtrapati bhavan nogo kabang ma chikon tui harinai sapai khlainai kagojo harinai chikon kabang ma chikon kerani tongo kabang ma hake borok asik samung khlaimani a borni mungde bumung kaba a selang rongni nini selang rong nini raje samung khlaimani borno bumung se kawa bai kare kakhabai hi borok bo nije basango phai saya je ani bagai se o rashtrapati ni bhavan nai thugui jogni sapaiya hake saboni bumung thangka ke a rashtrapati mung thango a jodi abo kising khe to hangke sabon bung thangke rashtrapati bung thango thik abai keno Paul sanai tongo je singje kheto samung khlai tongo a khetoni maligong kha Jisu Kristo a khetoni maligong kha Jisu Kristo sing jotto selengongoi phaijak a seleng tamo khlainai himale ang tini khlaili ang 5 bosor khlaiman pore tei khlaili amai kuno excuse khlaisi mangra khino kokmo sai tongbo seleng no obo kaisa site kaisa haipano sino to dorja sino muito khlairu sing boni sini okat bo jaga ho haipano se sino Jisu Kristo ta hinba hi ang no seleng hineni sa abona wala da sai ang no bayap se hinni sa kintu sini je position no phunugoi ro sing bo jaga sing kaitoni seleng aun bagi a seleng কোনে এক্সকিউজ খাইয়াওই বয়ানি মুং নদে লব আবো নাইয়াওই আনো বই কাহাম দেহিন আবো নাইয়াওই লাগাতার খাইমা থাংনাই বয়ানো লগিরিলে আং খাইলিয়া বয়ানো কুতুগো আং খাইলিয়া আমাই কোনে এক্সকিউজ করি লাগাতার খাইমা থাংনাই নিসব অন বাগৈ অককনো বসাও সয় হাইনো হাই বনাও সাউনাই দি তামসানাই দি আং বুফাং বাসা কাইখা Apollo abono tui lukha bo haino hai akogno ta soton phibo kai torkhe abono tor rikhani saw bufang kai khe sabo tui lukha sabo tor rinai sabo main je tor rinai bo se ni saw kai torse se no tor riuni saw kai torse se no poito ragru kai torse se no capacity kai tin kok bujinan capacity ru puile phon nong bur bujiba kai tin ko gasik sate se buji uble puila photo nok buji mai neble katalog tamo saka buji maya kintu a kogno ning mature ong mani pore ning khanade buji khakang ma buji khaini hinai ei abono po torribo oro kainai sabai tuilunai sake mung sabai ani sauble kunu phani ani sau mane bosanai man khenrok ani ukologo ta phaidi apol nokologo ta thangdi akogno sanai dong ekmatro Jisu nukologo thangdi Jisu no nahar dihini kokno bo yak mari khabo bo aram khe tong khamya diba ani mung rakha mung lob janai blai boni mung to abo kai tong khable he bo khusi kai tong ma khamle ongla situn ani gro bong thung ahiale bo sawo ang kunu phania apolo bo kunu phania ni sa te tamsa oro kainai sabai tuilonai sake mung sabuya bufang torinai kai turse soi kainai sabai tuilunai sa phelaya sem baksa hino ang nin sele samung kabang khlaikya ang nin sele bowan sele kom khlaikya jani ja jagao jani ja samung khlainan capacity onujare sing baksa borok no sing khorosa bono amai abo bono sing joto expect khlai tong mano kinta ma hiya boni quality onusare boni khasing nani onusare bok khlaikya thik abai ken bosau tuilunai bai kainai eki sini kebo phelaya ni so ke jani ja ni capacity অনুযায়ী samung khlai thangkata jani capacity অনুযায়ী keno bo kom hinani abo tangi malia bo khlai malia aba hiya kaitor jeri mano sing khlai thangnani abose ero obo sing ma bujilaine kabang ma সমস্যা tong o সমস্যা local mo thaw bo kabang ma mo thaw ba ongui tong haise omai সমস্যা heke tei tamung nai tolabo borok samung tangteino kaitor borno sak ni manthai rinai hini samung khlai man aboni manthai protifol kaitor abono rinai misau sing hinke kaitoni samung tanglainai rok worker tekisa level thangkataw ke o selengni kokno bo slai abo baike thepe pi utese tamosa singke worker nisau naidi pol tam sai tongoro ang worker ni saima kamu pol tam sa sing worker nisau er mane sing joto o jagao tai tamsa norok hinke kaitoni kheto nisau sing oro joto tongnai kaitoni kheto nisau sing tangjagi tongo
kaitoni kok tangai tongo tangjagoi tongo norok kaitor tangmani nokbo klayo ni so tei tam saka a kheto tamong puila ke sing seleng a seleng tamong mala worker ongo tei a worker ak je abo kheto ongo a kheto tamong mala kaitoni nogong ni so kaitoni nogong ni so abon bagai sullowa bai ke so norok sawi manya de norok ongkha kaitoni nokthar phia kaitoni phola noroni bisingo tong ni so kaitoni phola noroni bisingo tong ni so baksa khub brain ganang sak bujijak imahini question singo bible secret ningmani kurui biri ningmani kurui ang biri ningi mano ang secret ningi mano ang suak ningi mano ni so oro tam sanadi 17 aboni bagai khorok sasik kaitoni nokthar sabaikhe kaitor bono sabaine hini sao ning mondir no thangai atura bai sawi manglak mondir no saba atura bai thangai sawi mano mondir no abo to pabongi thang abo to sayangoi thang somsobongi thang hake oro sawo ning ang kaitoni mondir ni sao hake am mondir no biri ningai secret ningai langs basak ni kabang ma totra motra ning nosto khlai tong ning atura bai tok mani klai diba atura bai tokoi sabai mani klai diba bo hake ni am mondir ning sabai tongkha mina nok thanu ning sabai tongkha ning sak yakti sawi thiman bawo mondir sabai mani ke kaitor dono sabai ne hini an bagi tolawo 10 ni simi thangpion or tam sanadi kaitor ano suar rima bai ang nok tangna kurung haike nok thai lukha oro sao ano je kaitor samung tangman bai sugrikha taunom di ang nok tangmani kiring kaitor ano nok tangman bai ringkha hake a nok tangmani kiring bon nok tangnai kiring haiken tangai thakani so mane boni samno bo complete phaika kongno samase kheto gana takunai bebak takui miya je takunai kiring no bono tan dikha boni no boka ham ke tani thangka je jabra sainai bono jabra sainen bagi dikha o jabra saine boka ham kin ke jabra sai thangka o kokno so kaitor ano suar rima bai ang nok tangna kurung haike bosai tongo anu je jaga the man abono bosai tongbo nok thai lukha hake tei khoroksa o sakao nok tango bo sakao holong krak sakao sabo bahai ke tang abo jotono kaham ke naithung ei abo ke sak ni kong sapiuga jani jano naidi jani jano naisidi sing bo jagao nok tangai tong bo jagao sing samung khlai tong tamni bagai samung khlai tong oro sao tamni hinba kaitor nok thai lumani abong kha jisu kristo bo simise nok thai te kaisa nok thai phano lui manya o nok thayo baksa rangsak ni tei tamo tei eba rukphai eba moni rok bai tango baksake buphang eba sekap eba sondok bai tango oro bible jisu kristo sagir rok kabang jottor ning naini di tei oro sini je poitoni hero rok kabang ma naini di borok thagya oi samung khai thangmani singnugo kono jaga res grei sing batabo bisik aram sing jora naigra na hini sing bokri phaimano sini suitable jora naise sing okri phaimano aro abai kono excuse kori o jorao joto jani ja samung paiya sak thak sugui samung khlaika tei example singnugo jon bura khai thangka bono charo baloi ipis motharogo kothma gaham koksan bai matrangle balise matrangle himi maya kintu jon bo to ngejapno bura ang himi maya no balai phantrangni bono boni koksadan bagai motha balai matranglayo paikha himanse kri eyabon bagai jodi sing amai ke tangai to hake ning ruk phaibai a kaitono samung khlai tong kaidon nogo ruk phaibai ning samung khlai tong ning khari hoi samung khlai tong hake ning a kaitono nogo rangsak bai samung khlai tong kha ning pura pure babe kaiton thani bakha nangai samung khlai tong ke ning tamo moni mukta bai samung khlai tong kha কিন্তু poltam sana joro tolao baksake buphang eba sekap eba sondok bai tango ni baksake tamo sekap buphang bai tangkhani sa mane mung manani bagai ani mung sajak thum ani nam korang thun ang group alada khaiman thum mane mentality hamya bai seleng ni bakha baiya mane boni kaisa motive tongo alada motive na harmung alada tongo hake borongke buphang bai sekap bai samung khlaike abo horo sogoi
amjogi na haka abo khamui thangnai hini sau soi morkeni kokno sayo ro mane kaitini kok bai abo sakijak abo jasai khlaijak paliwo sujagano sing samung khlaimani obono nangkido abon bagai kaitranu je Prakash Rimani abo abaika nang samung khlai tongo abon bagai buinu ya probo ang kaitro bai kiri ma tongo tamni anasi porisom khlaim makan hangke tamung nai sokat manani jorao प्रतिफल मानानि जगाव आनि सामुं तांमानि जे मानथाय मानानि जराव से जुदि आं माइनावनि थांखे आनि बिसि ग्लासिमा सिंसावनो आउन बागै आं अबनो बेलाय खनो किरिवो तेता महमाले अरन नाय तेराव जतनो बाहायके तांखा आबो ख्रिस्टनि सालो दाग दाग खे फनुक जागानि साव माने जिसु ख्रिस्ट जे फाइनानि आसालनि कखनो साइदं साबो तामखे तांखा रांसा गरे तांखा रु फाइयो तांखा सिजाक नाय नि साव ओ सालो जतो बरकनि सामुं बाहाय हरबाय फनुक जागानो ahor abono soya potalewi nayano hiso paithani jorabo asamung khlaimani soide na soya abo palibai sujakna hiniso kaitoni akok thai palibai tomungno onok thayo bonok thayo ning bukhari tangmana nok ning kaitoni nok no kaitoni nok kheto buji khanle kheto bobo omai kheto ya norok ang joto kheto kheto ning tamkhe samung khlaikya khetoni bagai ning tamo khlai rangsak bai je samung khlaikya rangsak riu je samung khlaikya ruk phai riu je samung khlaikya abo nai nai ninga kheto nijini mung manan bagai samung khlaikya to abo khamui thangnai tomung no onok thai tangmani nok hor bisingo tongrukhe anok tangnaisa sokat manai hiso rangsak bai tangke abo horopan torgoi thangle khamui thangi geli phano torgoi thangwa kokno so kini na tangmani soi ke jodi bkhabai tangkhake abo tongrogoi thangnai hinisau phia khoroksasuk tangmani abo khamui thangke tangnaisa abono kepelenai haifano horni yakni yokma haike bo thangnai hinisau khlaikai hini khlaiya khamui thangnai hinisau soprotifol mannani jorao man laknisau khoroksa phano lamata korothung norokni bisingo khoroksasuk phano bo osungsani sinai hunei khasongkhe bo soi sinai ongnatei ke sia ongra thunglis norni bisingo jodi kebo sinai nuknai sak sinai nuknai ongoni wan chugui tongke oro obossoi korin mothago porijak butong khana sak sijakni sinai wan chugui tongkhana ekdom borok sijakai kaitini kok joto sijakai ke ব্যবহার khlayo ero tamsa jodi norok sinani musung khangke butu asongra de hini saw si asongra de hini saw mane sengsarni asimungno saido tonidi kaitini kok khananani bagai bokha buksa khlaido kokno saw jaga wan choi pa botam kok sanai tam phiringnai sini mentality abo phayo oro sakang bairo ni naw kupulung ke ning kaitini kok bahai ke khananai sakang bairo sini naw pungui tongjak bahai ke ninga kaitini kok nanai protiti kaitini message blessing tong haise protiti message protidin kaitini akok thayo blessing tongo abo nanai se bahai yasagnai se bahai abo boni bore depend khainai bosanga khanai lap koriya khanajang ke bonaro tei sogili abo kintu oro tam samale sungsani simani abono saido tondi khali khe kaitini kokno siring pidin so 1900 aun bai sungsani kokno bosonai tam mihin ba sungsani borok elem hinmani abo kaitini thani samung nangya nadi sak je sungsani joto simana abo kaitun thani zero hini so zero kaitun thani sing baike khushi khlaini kaitun laite buji mandi taw sungsana simung bai kaitun sing khushi khlai mang lakni so elem ba hai ni sama hai kaitor elem ganang rokno borokni sian bai khiyo khiklai ni so boroni je sian bai borok khiyo khiklai ri so elem ba hai hini sawo elem ganang rokni wansukma samung sugya hni kaitor sawi mano aboni bagai borok khlai manmano tui kokotor satai kri tamni hinba bebakno norokni mangno hini so tabo ke polo make mathago ang bonronin ble pol bonronin ble apolo bonronin ble jotonin norni ble nyo kokno bosai mathago nai pol apolo te pitor bo norokni no hini so keni buya ble pitor boni pol khe boni apolo khe boni abaya jotoni hini sai tak mathago bepakni no bo hini so tetamsa osungsar norokni no hini so sudo abo simi osungsar bo sini hini so nai tabuk mol bai painai mol bo norok ni tabo mol painai ni bo abo sini ni so mane sini yago se kaito jotor jang nai
যতনি যে উত্তরাধিকারী তাই তামসা থৈব থাঙৈব অমরক বেবাক নরক নি নহনিস থৈ থাংমানি ইয়াগুলোব সিনিরনি সাও নরক খ্রিস্টনি তৈ খ্রিস্ট কাইতনি নিস অমাইকে বকক মেসন তলাও নং পরিচারি সিং খ্রিস্টনি সংহরনি সবলে যতনো আজগাও বাসাই মানটা সিংসিমি आंसिमी खालायखाबाय और पल आमाइके कक्साय और बसाव सिं आन बागै फारि और सिं ताम सिं थाय मानका हामाले पल सानै मानके सिं ख्रिस्टनि नखुङो काइतो अंखा नकफां आ नकफांनि खेतो काइसा दङ आ खेतो तांमानि बागै निं सय इच्छायै ननो इभेन बनि थुइबाय पाइनाजाक ताबुं निं आ खेतो तांमानि बागै निं साबुं तांमानि बागै गसि फाइगे थैयाजाक नि ककनो आं साव आं सालथें आसाक आसामाव तांमानि बागै गसि फाइगे थैयाजाक जरा आ खेतो आं ताबु थाङै मालिया खलायलिया याकारि थांसना मा एक्सक्यूज खलायदों माननो प्रेक्टिकल थाङै वान सुइनेरि आव बेसिक सिरियास आउन बागै फारि सिं आ काइतुनि सेलें खबजाखा जानिजा सामुं रिखा काइतुर सिंनो जानिजा सुवार बाइखे काइतुर सिंनो तुइदुल खा साबखा सिंगाबनो सामुं थेफलायानो काइतुर सिंनो तुइदुल नाय बसे तरि नायनि सबले बसे तरि नाय सिंबा तामबा सिंबा तुइलुनाय गायनायसे आबाय सबले सारनाय काइतुनि गक सानाया सिक्से तरि नाय बसे आन बाय हारियासि मुथुन